Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Para jamaah kaum muslimin, khususnya jamaah Idul Adha di Masjid Al-Mukminin pada pagi yang cerah ini, perkenankan kami atas nama pengurus masjid dan pengurus Yayasan Pengawas dan Pembina, pertama menyampaikan ucapan selamat Hari Raya Idul Adha. Semoga kita semua selalu dalam perlindungan Allah dan di dalam keredaannya di dalam hidup ini. Kemudian perlu juga kami sampaikan bahwa walaupun kita di dalam kondisi wabah corona yang masih melanda di negara kita ini, kami turut selalu menghimbau semoga kita selalu di dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Kita juga berharap selalu berikhtiar bahwa kita selalu dapat melaksanakan himbauan pemerintah, yaitu melaksanakan protokol kesehatan. Dan alhamdulillah di dalam masjid ini kami melihat bahwa kita dapat menjaga jarak, tetap memakai masker. Kemudian kami juga berharap bahwa kita semua dapat mendoakan saudara-saudara kita yang pada hari ini masih terpapar, terbaring di rumah sakit, terkena wabah. Baik yang ada di rumah sakit, juga ada yang melakukan isolasi mandiri di rumah masing-masing. Kami memohon doa para jamaah sekalian agar mendoakan semoga mereka yang sakit ini dapat segera disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di dalam kesempatan ini kami juga ingin mengenai pembangunan masjid ini, sebagaimana yang kita sampaikan pada Hari Raya Idul Fitri yang lalu, bahwa kita akan meninggikan halaman, memperbaiki halaman dengan ketinggian sekitar 60 cm. Dan alhamdulillah pagi ini kita dapat merasakan sebagian jamaah telah menggunakan pembangunan atau peninggian, pemasangan batako, khususnya untuk halaman yang berada di sebelah kanan kita. Alhamdulillah. Ini semua berkat dukungan, bantuan, sumbangan, donasi dari Bapak dan Ibu sekalian, khususnya warga atau jamaah dari masjid ini. Pembangunan ini telah memakan biaya 99,5 juta rupiah. Sudah terbayar khusus untuk halaman itu sekitar 83 juta rupiah. Kita masih berhutang sekitar 16 juta rupiah, dan kebetulan ini ditalangi oleh Bapak Haji Harun. Kemudian hutang kita masih ada dengan Pak Anang waktu membangun atap bajaringan di sebelah kiri masjid ini, itu sejumlah
kurang lebih 67 juta rupiah. Dengan demikian kita masih ada hutang kurang lebih 80 juta rupiah. Kami tetap berharap Bapak dan Ibu sekalian terus melakukan kontribusi sebagaimana biasa. Dan pembangunan kita ke depan masih direncanakan adalah pengurukan ke halaman untuk parkir pertama dan juga sampai ke samping diri kita ini. Kemudian pembangunan berikutnya adalah kita melakukan penataan halaman berupa pembuatan pagar dan pembuatan taman. Ini yang dapat kami sampaikan. Kemudian khusus ibadah kurban, kita alhamdulillah dipercaya oleh warga akan melakukan penyembelihan kurban hewan kita pada hari ini. Insya Allah 8 ekor sapi ditambah dengan 1 ekor kambing. Mudah-mudahan hari ini bisa terlaksana penyembelihan hewan kurban tersebut. Demikian yang kami sampaikan. Sekali lagi kami menyampaikan terima kasih pada para dermawan, para donatur, termasuk Pak Haji Harun, Pak Anang, dan seluruh pengurus yang telah secara total membantu mewujudkan cita-cita penyempurnaan pembangunan masjid ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الصلاة جامعة الصلاة جامعة الصلاة جامعة للصلاة عيد الأضحى رحمكم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. استووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. Saf yang kosong diisi dan luruskan. Nawaitu lillahi ta'ala Allahumma atini afdala ma tuti ibadaka as-salihin. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. أصلي سنة لعيد الأضحى ركعتين مستقبل القبلة إماما لله تعالى. الله أكبر الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض إن صلاتي ونسكي ومحياي لا شريك له وبذلك. الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر الحمد لله ولا إله إلا الله والله. الله أكبر الله أكبر الحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر
إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني واهدني وعافني. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي. قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد كثيرا طيبا. الله أكبر. الله أكبر. واهدني الله أكبر. أعلى يعني من الساجدين وجهك وسبحنا بحمدك.
الله أكبر. التحيات المباركات الصلاة. السلام عليك يا نبي الله. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا. صليت على سيدنا إبراهيم كما باركت على سيدنا إبراهيم. اللهم إني السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم أذهب عني الهم والحزن. استغفر الله العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الفاتحة لحضرة النبي ولأبي الصالح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم آته الوسيلة والفضيلة الشرف والدرجة العالية الرفيعة وبعثه مقاما محمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين
اللهم ببركتي إنا كفيناك المستهزئين سلمنا وسلم المسلمين والمسلمات وسلم أموالنا من السرق والحرق والغرق وآمنا في دورنا وأوطاننا واشفنا واشف مرضانا وارفع مقتك وغضبك عنا وارفع فيروس كورونا عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا وقضي حوائج السائلين اللهم يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على أشرف العرب والعجم وإمام مكة والمدينة والحرم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وزده يا رب شرفا وكرما ومهابة وتعظيما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. معاشر المسلمين رحمكم الله أن يومكم هذا ليوم عظيم عظمه الله وشرفه فعظموه حق التعظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم عظموا ضحاياكم فإنها على متن الصراط مطاياكم. فإذا صعد الخطيب المنبر فاستمعوا خبر يوم عيد الأضحى رحمكم الله. فاستمعوا خبر يوم عيد الأضحى رحمكم الله. فاستمعوا خبر يوم عيد الأضحى رحمكم الله. بسم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ma taharrakat qulubul hujjaj ila baitillahil haram. Allahu Akbar. Majtama'al muslimuna fi hadzal yawm wa huwa min asyrafil ayyam. Allahu Akbar. Ma sallu wa naharu wa syakaru lillahi ala ni'matil Islam. Alhamdulillahil mahmud bi kulli lisan, al-ma'bud fi kulli zaman, wal maqsud fi kulli makan. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi syan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'uts rahmatan lil alamin minal insi wal jin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallahi wa ta'atih, faqad jazahu liman ittaqa bir rahmati war ridwan. Sidang Aidil Adha yang berbahagia, as'adakumullahu sabahakum. Mudahan Allah Subhanahu wa taala membahagiakan kalian di pagi hari ini. Gema takbir, tahlil, tasbih dan tahmid telah terdengar di mana-mana. Dengan takbir Allahu Akbar, Allah Maha Besar, kita tanamkan keyakinan tentang kebesaran Allah. Sesungguhnya hanyalah Allah yang Maha Besar, sedangkan selain Allah adalah kecil. Apapun yang kita banggakan dari kekayaan harta, kebesaran pangkat dan segala kemewahan dunia, semuanya adalah kecil dan tidak ada artinya sama sekali bila dibandingkan dengan kebesaran Allah. Dengan demikian, tidak ada gunanya kita membanggakan kekayaan, karena kekayaan adalah kecil. Tidak ada gunanya kita menyombongkan pangkat, karena pangkat juga kecil. Tidak ada gunanya kita memamerkan keahlian, karena keahlian itu kecil. Yang Maha Besar hanyalah Allah pencipta alam semesta. Allah lah yang berhak untuk disembah. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang wajib disembah selain Allah. Allah lah yang mempunyai segala kelebihan, sehingga hanya Allah lah yang patut dipuji. Walillahil hamd. Ma'asyiral Aid rahimakumullah. Mudahan Allah senantiasa mencurahkan rahmatnya kepada kalian. Semestinya bagi kita yang diberikan kekayaan harus tahu siapa sebenarnya yang memberi kekayaan itu. Lalu kita memuji dan bersyukur kepadanya. Demikian pula bagi kita yang diberikan pangkat, kedudukan dan kekuatan, kita wajib memuji dan bersyukur hanya kepada Zat yang memberi pangkat, kedudukan dan kekuatan itu. Jangan sampai semua pemberian Allah itu kita gunakan untuk menyombongkan diri. Ketahuilah, tanpa pemberian dan rahmat Allah, kita ini tidak punya apa-apa, bahkan tidak berdaya sama sekali. Maka janganlah sekali-kali berlaku sombong. Firman Allah di dalam surah Luqman 18, "Wala tusa'ir khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi marha
Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Dan janganlah kamu memalingkan mukamu dari manusia karena sombong, dan janganlah kamu berjalan di muka bumi dengan angkuh. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang sombong dan membanggakan diri. Kita harus ingat, segala kelebihan hanya Allah yang memiliki, sehingga hanya Allah pula lah yang berhak memiliki sifat sombong. Al-kibriya'u li rabbina sifatun bihi makhsusatun fatajannabnaha wattaqi. Artinya, kesombongan itu merupakan sifat yang khusus bagi Allah Tuhan kita. Maka jauhilah kesombongan dan bertakwalah. Oleh sebab itu, marilah kita singkirkan jauh-jauh sifat sombong dengan cara berlaku sopan dalam pergaulan, sering menengok para tetangga, terutama yang sedang dalam kesusahan, suka tegur sapa dengan sesama, dan sebagainya. Selain daripada itu, mari kita bersyukur kepada Allah atas segala anugerah yang diberikannya kepada kita, dengan mendermakan sebagian pemberian Allah itu menuju jalan yang diridhoinya. Dan bagi kita yang berkecukupan, diperintahkan untuk berkorban atau menyembelih binatang ternak, sebagaimana sabda Rasulullah, man kana lahu sa'ah falam yudahi falyamut in syaa'a yahudiyan wa in syaa'a nasraniyan. Barang siapa mempunyai kelapangan rezeki tetapi tidak mau berkorban, maka mati sajalah ia, kalau mau sebagai orang Yahudi dan kalau mau sebagai orang Nasrani. Ala innal udhiyata minal a'malil munjiyah tunji sahibaha min syarrid dunya wal akhirah. Ketahuilah bahwasanya korban itu termasuk amal-amal penyelamat yang menyelamatkan pelakunya dari hidup sengsara di dunia dan di akhirat. Allahu Akbar, walillahil hamd. Sidang Aidil Adha, wassa'allahu arzakakum. Mudahan Allah meluaskan rezeki kalian. Sehubungan dengan ibadah korban ini, mari kita melihat kembali sejarah atau pengorbanan Nabi Ibrahim terhadap putranya yang tercinta, yaitu Nabi Ismail. Betapa besarnya pengorbanan Nabi Ibrahim demi pengabdiannya kepada Allah. Tidak hanya korban memotong binatang ternak, tetapi beliau rela menyembelih putranya sendiri Ismail demi memenuhi perintah Allah. Peristiwa itu terjadi beribu-ribu tahun yang silam, yang diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Mungkin kita semua pada bertanya, kenapa dan untuk apa peristiwa itu diabadikan di dalam Al-Quran? Tidak lain untuk kita telaah, kita renungkan, dan kita ambil pelajaran. Sebagaimana firman Allah, wa tarakna alaihi fil akhirin salamun ala Ibrahim kadzalika najzil muhsinin. As-Saffat 108 sampai 110. Kami abadikan untuk Ibrahim itu pujian yang baik di kalangan angkatan yang kemudian. Selamat sejahteralah Ibrahim. Demikianlah kami memberikan ganjaran kepada mereka yang berbuat baik. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, adamallahu sihhatakum. Mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kesehatan kepada kalian. Adapun renungan yang patut kita renungkan kembali, khususnya dalam sejarah Aidil Adha ini, adalah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihimassalam.
Nabi Ibrahim adalah nabi yang selalu istiqamah dalam pendirian. Nabi Ibrahim adalah nabi yang membasmi kemusyrikan di muka bumi ini. Firman Allah, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifa wa ma ana minal musyrikin." Al-An'am 79. Sesungguhnya aku menghadapkan diriku kepada Tuhan yang menciptakan langit dan bumi dengan condong kepada agama yang benar, dan aku bukanlah termasuk orang-orang yang mempersekutukan Tuhan. Nabi Ibrahim adalah nabi yang memenggal kepala Tuhan yang disembah oleh Raja Namrus beserta kaumnya. Karena diketahui bahwa Nabi Ibrahim adalah biang keladinya, maka ia divonis untuk dibakar. Ketika Nabi Ibrahim akan memasuki tumpukan api yang bergejolak, Allah Subhanahu wa taala membisikkan ke dalam telinga Nabi Ibrahim dua kata agar dibacanya terus-menerus sepanjang hayatnya, khususnya ketika menghadapi berbagai kesusahan. Alhamdulillah, berkat beliau menyebut dua kata itu, Nabi Ibrahim selamat dari luka bakar. Beliau tidak kepanasan, bahkan badannya tidak cedera sedikit pun. Apa dua kata itu? Sidang Aidil Adha, as'adakumullahu hayatakum. Renungan yang kedua adalah Nabi Ismail alaihissalam, yang ketika Nabi Ismail lahir ke dunia terjadilah musim kemarau yang panjang. Saking panjangnya musim kemarau itu menyebabkan pohon-pohonan kering dan mati. Sungai-sungai pun kering, bahkan air susu ibunya pun juga ikut kering. Nabi Ibrahim menggendong Ismail naik ke atas bukit Safa sambil memandang ke arah Marwah untuk mencarikan air bagi putra tersayangnya Ismail. Dilihatnya dari kejauhan, sepertinya ada air, maka dikejarlah oleh Nabi Ibrahim dengan lari-lari kecil. Sesampainya di Bukit Marwah, ternyata tidak ada setetes air jua pun yang ia dapatkan sampai 7 kali keliling. Itulah sejarahnya sa'i antara Safa dan Marwah. Karena Nabi Ibrahim kelelahan, maka diletakkanlah oleh beliau Nabi Ismail di samping Ka'bah. Nabi Ismail pun menangis terus karena kehausan. Oleh Allah Subhanahu wa taala dibisikkanlah ke dalam telinganya Nabi Ismail, "Wahai Ismail," kata Allah, "kalau kamu ingin mendapatkan air untuk minum, sebutlah olehmu dua kata ini banyak-banyak, dan hentakkanlah kedua kakimu ke bumi." Setelah Nabi Ismail menyebut dua kata yang dibisikkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya terus menerus, lalu dihentakkannya kedua kakinya ke bumi, maka keluarlah air dari bawah telapak kakinya hingga sekarang tidak pernah habis, tidak pernah kering. Itulah sejarahnya sumur Zam-Zam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, apa dua kata yang diajarkan dan dibisikkan oleh Allah kepada kedua nabi tersebut? Dua kata yang diajarkan dan dibisikkan oleh Allah kepada kedua nabi tersebut berbunyi, "Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum." Sidang Aidil Adha, asabakumullahu ibadatakum. Mudahan Allah Subhanahu wa taala mengganjar ibadah kita dengan ganjaran yang berlipat ganda.
Renungan yang berikutnya, bagi kita yang tidak mampu menunaikan ibadah haji ke Mekah Al-Musyarrafah, sedangkan hati kita menggebu-gebu untuk pergi ke sana, janganlah kita berkecil hati, janganlah kita putus asa. Coba perhatikan ini. Ada satu riwayat atau satu peristiwa yang terjadi di zaman dahulu. Seorang lelaki nekat pergi menunaikan ibadah haji dengan jalan kaki, menelusuri padang pasir yang sangat luas. Lelaki tersebut tidak membawa bekal barang sedikit pun, bahkan tidak mengendarai kendaraan apa jua pun. 4 hari perjalanan yang sudah ia lakukan, ia pun kelelahan dan duduk di padang pasir dengan menghadap kiblat serta tertidur dalam keadaan duduk. Tidak lama kemudian datanglah seorang lelaki tua sambil mengulurkan tangannya untuk berjabatan tangan. Lelaki tua itu berkata, "Insya Allah engkau selamat. Insya Allah engkau sampai ke Mekah Al-Musyarrafah untuk menunaikan ibadah haji ke tanah suci Mekah Al-Mukarramah. Insya Allah engkau akan ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Lelaki susah dan nekat itu bertanya kepada lelaki tua itu, "Siapakah engkau? Siapakah engkau?" Lelaki tua itu menjawab, "Saya ini adalah Nabi Allah Khidir alaihi salatu wassalam." Lalu kata lelaki susah itu, "Wahai Nabi Khidir, tolong doakan saya agar saya dapat menunaikan ibadah haji ke Mekah Al-Mukarramah." Nabi Khidir menjawab, untuk kamu wahai saudaraku, tidak perlu aku mendoakanmu. Tidak perlu aku mendoakanmu. Cukup aku berikan satu amalan kepadamu. Insya Allah kalau kamu terus membaca amalan tersebut dengan tidak melupakan 2 hal. Yang pertama, ibadah tepat pada waktunya. Yang kedua, bekerja sesuai dengan keahlian kita. Maka apa yang menjadi cita-citamu, wahai saudaraku, insya Allah akan tercapai dengan segera. Amalan yang terus menerus yang harus kamu baca, kata Nabi Khidir, berbunyi, "Ya latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, ultub bi, ya latifu, ya alimu, ya khabir." Setelah Nabi Khidir mengajarkan kalimat itu, maka hilanglah Nabi Khidir dari pandangan matanya. Lelaki susah itu pun terbangun dari tidurnya. Langsung ia membaca amalan yang diajarkan oleh Nabi Khidir itu. Alhamdulillah, alhamdulillah, rezeki yang didapat oleh orang yang susah itu ternyata berlimpah ruah, sehingga ia dapat menunaikan ibadah haji ke Mekah Al-Musyarrafah. Ma'asyiral 'id, wassa'allahu arzaqakum. Mudahan Allah meluaskan rezeki kalian. Sebagai penutup dari khutbah kami yang singkat ini, dapatlah kita simpulkan. Pertama, kekayaan dan pangkat serta keahlian yang kita miliki sekarang ini hendaklah tidak membuat kita mabuk dan sombong dalam menjalani hidup di dunia ini. Firman Allah, "Wala tamshi fil ardi maraha, innaka lan takhriqal arda wa lan tablughal jibala tula." Al-Isra 7:37. Dan janganlah kamu berjalan di muka bumi ini dengan sombong, karena sesungguhnya kamu sekali-kali tidak dapat menembus bumi, dan sekali-kali kamu tidak akan sampai setinggi gunung.
Yang kedua, keteladanan Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihimassalam dalam mentaati perintah Allah hendaklah menjadi panutan bagi kita kaum muslimin dan muslimat. Yang ketiga, dua kata yang diajarkan oleh Allah kepada kedua nabi tersebut, kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail itu, Ya Hayyu Ya Qayyum, adalah merupakan senjata yang ampuh bagi kita untuk kita sebut terus menerus di dalam hidup ini. Mudah-mudahan berbagai kesusahan, kesulitan yang kita hadapi dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya mujibas sa'ilin. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل الصحابة رسول الله أجمعين. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. الحمد لله الذي جعل أيام العيد ضيافة لعباده المؤمنين الصالحين وجعل البهجة والسرور في قلوب المؤمنين المتقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي جعل الجنة ضيافته الكبرى، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي جميع الناس إلى تلك الضيافة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وكل عبد إلى طاعة الله مجاهدين. أما بعد فيا معاشر العيد اتقوا الله، فقد وصى الله تعالى الأولين والآخرين بالتقوى حيث قال ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. واعلموا أن الله تعالى صلى على نبيه فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا الله حبا فيه، وفرج عنا يا ربنا بحبه ما نحن فيه، واكشف عنا يا ربنا بحبه ما نحن فيه، وعافنا والمسلمين يا ربنا وعافنا والمسلمين من بلائك، والطف بنا في قضائك، وعافنا والمسلمين. ربنا اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله صل. الله الحمد لله. الله